Il était une fois une petite soldate américaine. Une petite soldate américaine qui aimait beaucoup chanter des chansons. Parce que quand elle chantait des chansons, elle pouvait faire tout ce qu'elle voulait, sans penser à rien d'autre que chanter des chansons. Toutes les soldates du monde entier aiment chanter des chansons. Mais les soldates américaines, elles les chantent bien. Elles chantent des chansons américaines. Et il y en a de très jolies. Elles chantent des chansons françaises aussi, quand elles sont en France. J'ai deux amours, mon pays et Paris. Paris toujours, mon cœur est ravi. Ma savane est belle. Ou des chansons allemandes, quand elles sont en Allemagne. Ou des chansons italiennes, quand elles sont en Italie. Ti amo, in sogno ti amo. È una farfalle che muore sbattendo le ali. Io ti amo. Yo quiero perdono. Des chansons anglaises, quand elles sont en Angleterre. Ou des chansons espagnoles, quand elles sont en Espagne. Ou des chansons belges, quand elles sont en Belgique. Bruxelles, ma belle, je te rejoins bientôt, aussitôt que Paris me trahit, et je sens que son amour est gris, et puis elle me soupçonne d'être avec toi le soir. Je reconnais, c'est vrai, tous les soirs dans ma tête, c'est la fête des anciens combattants d'une guerre qui est toujours à faire. Mais les soldates ne chantent pas des chansons de là-bas, quand elles sont là-bas. Elles chantent des chansons américaines. Just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance, Donc, romance. elle aimait beaucoup chanter pendant qu'elle faisait son travail de soldate en Amérique. Et les autres soldats aimaient beaucoup l'écouter, parce que dès qu'elle commençait à chanter, ils dansaient, sans même s'en rendre compte. Il lui disait, tu as le rythme dans la peau.
part I'm playing. Paid for every dance. Et puis un beau jour, elle perdit sa voix de chant. Elle avait beau essayer de pousser sa voix entre ses lèvres en toussant, de la tirer avec ses doigts en criant. Sa voix ne sortait plus pour chanter. Elle était partie. On ne savait pas où. Pour la retrouver, elle décida de faire de mieux en mieux son travail de soldate. Elle marcha beaucoup au pas, en criant « Yes, sir !» Elle mit tous les vêtements de soldate qu'elle pouvait mettre. Elle s'entraîna à ramper au sol, à sauter par-dessus les précipices, à boire trop de bière en disant des bêtises. Elle s'entraîna à piloter son tank, à tirer à la mitraillette, au fusil mitrailleur, au pistolet mitrailleur, au bazooka et au lance-flammes. Mais sa voix ne marchait toujours pas. Alors elle demanda à aller à la guerre. Et on l'envoya à la guerre dans le désert d'Arabie. Dans le désert d'Arabie, elle habita un baraquement en tôle ondulée. Elle mangeait des rations lyophilisées. Elle portait 4 épaisseurs de vêtements, plus un gilet pare-balles, plus un casque en acier, plus une cagoule sur le visage. Elle avait très chaud. Elle avait très soif. Parce que dans le désert, il fait 40 degrés à l'ombre et il n'y a pas d'ombre. Elle ne trouvait pas d'arbre pour se mettre à son ombre et faire un sol. Alors sous sa peau, qui était sous son harnachement, qui était sous le soleil, il faisait 80 degrés. Et plus! C'était très dur. Mais quand elle dormait, la nuit, dans le baraquement de tôle ondulée, elle rêvait qu'elle dormait à l'ombre d'un chêne du Missouri, qui avait poussé par miracle dans le désert. Et ça, c'était très beau. Puis un beau jour, elle tua un prisonnier que les soldats avaient fait. Paf! Et juste après, le coup de pistolet qu'elle donna au prisonnier pour lui mettre une balle dans la tête, elle retrouva sa voix. I'm just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance, selling its romance. Oh, what they say. Son esprit, on ne sait pas où il était. And it will come a day when youth will pass away. Da-ba-da-ba-da. What do they say about me? But the end comes, I know there's just a gigolo. Life goes on without me. Elle était très contente. Just a gigolo,
Elle pouvait chanter de nouveau. Et ses supérieurs lui dirent, maintenant que tu peux chanter de nouveau les belles chansons américaines qu'on aime, tu as le droit d'avoir moins chaud et de porter des choses moins lourdes. Tu vas plus aller marcher dans le désert et risquer de poser ton pied sur une mine ou de recevoir un missile sur la tête. Tu vas garder les prisonniers dans la prison en tôle ondulée et garder ces prisonniers arabiques qu'on a ramassés dans le désert. Et comme tu chantes très bien, on te donne les droits pour faire tout ce que tu veux qu'une soldate a le droit de faire. Elle dit, je veux pouvoir envoyer des photos souvenirs de mon travail à mes parents. Vas-y. Tu peux photographier tout ce que tu as le droit de faire. People know the part I'm playing. Paid for a dance, selling its romance. Oh, what they're saying. Alors, elle prit son petit appareil, triacier, qu'elle aimait beaucoup, et elle photographia tout ce qu'elle avait le droit de faire dans la prison, avec son œil sur l'objectif, son doigt sur le déclencheur et son sourire sur le visage. Son esprit, on ne sait pas où il était. Won't sweet mama come and take a chance with me, 'cause I am so bad. I'm just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for a dance, selling its romance. Oh, what they pop! And it will come a day when youth will pass away. What do they say about me? But the end comes, I know there's just a gigolo. Life goes on without me, 'cause he's got nobody cares for me. There's nobody cares for me. There's nobody. I'm so sad and Sally lonely, won't sweet mama come and take a chance with me, 'cause I ain't so bad. I'm just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I play. Elle tirait dans la tête des prisonniers et elle photographiait. Elle les empilait, les uns sur les autres, et elle photographiait. Elle les déshabillait, complètement. Elle leur demandait de lécher par terre, et elle photographiait. Elle leur mettait une laisse autour du cou. Et elle les faisait aboyer. Comme un berger allemand! Ou comme un pékinois! Et elle photographiait en rigolant. Surtout quand il faisait le pékinois, elle rigolait. Et elle envoyait toutes les photos par satellite à ses parents, qui étaient très contents de les regarder, qui rigolaient quand
quand il voyait une photo où un homme était obligé de pisser sur un autre. Surtout les enfants rigolaient. Bref. C'était la guerre et tout le monde était content. Ses supérieurs étaient contents parce qu'elle chantait de nouveau des belles chansons américaines. Ses parents étaient contents parce qu'ils recevaient des photos très amusantes. Les enfants surtout, qui se faisaient pipi dessus, comme on voyait sur les photos. Il n'y avait que les prisonniers qui n'étaient pas contents, mais c'était fait exprès pour ça. Et les chefs étaient contents que les prisonniers ne soient pas contents, et crient quand elle les pendait, la tête en bas, pendant des jours. Parce qu'en criant, ils avouaient la vérité, qu'ils voulaient tuer tous les Américains. Donc, on était sûr qu'on avait raison de les pendre, la tête en bas, pour les empêcher de tuer tous les Américains. My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for Mr. Taylor is not a style, even an eternal smile is something you can't see. It's something you can't see. I wonder what's wrong with my baby. My baby just cares for. My baby just cares for. My baby just cares for me. Quand elle dormait la nuit, elle rêvait qu'elle chantait des chants d'Arabie avec les prisonniers. Et tout le monde tapait dans ses mains en chantant. Elle aussi tapait dans ses mains en chantant parce qu'elle avait le sens du rythme. Tu as le sens du rythme, lui disaient les prisonniers en dansant par miracle dans son rêve. Et après, dans son rêve, elle mangeait des plats d'Arabie avec eux. Et c'était très bon. Tout le monde était content.
dicevano payan de mani tu già vedran. Hey! Dos manato sanghare in mano hanam. Joneman faroye hakke pakke mi hana. Meretto John, jot pisceam. Dorastonis, andisceam. Daro e to, che a decida ragin, Joneman. Payan devar, hakira devar. Iran e choram beheshtemam. Rushan astos arneveshtemam. Garo das boran befrikaram. Jus mera atarten barvara. Az oppohakko mereto sereste shotgeram. Meragaborum ravattomi shavatteram. Meretto John, jot pisceam. Dorastonist, andisceam. Darato, kea decid, daradin, janima. Payan devar, hachiranima. Et puis un beau jour, les chefs décidèrent de rentrer en Amérique, en avion, et ils s'envolèrent avec toute l'armée, en oubliant d'emmener la soldate, parce qu'elle ne sortait plus de la prison en tôle ondulée, où elle était trop occupée, avec les prisonniers, à les faire parler, ou crier, avant de les tuer d'une balle dans la tête, ou d'autre chose. En leur chantant une belle chanson américaine, sans penser à rien. Quand les prisonniers virent et entendirent que tous les soldats américains étaient partis en avion, ils arrachèrent le fusil mitrailleur des mains de la petite soldate. Ils lui mirent une couverture noire sur la tête, des fils électriques dans chaque main. Ils la firent monter sur une caisse pour qu'elle soit en hauteur. Ils lui dirent « Chante pour nous des belles chansons américaines ». Chante pour nous des belles chansons américaines. Chante.
Alors elle chanta. Elle chanta. You say that it's over, baby. You say that it's over now. But still you hang around like, come on, won't you move over? You know that I need a man. You know that I need a man. But when I ask you to, you just tell me that maybe you can. Quand elle arrêta de chanter, ils envoyèrent de l'électricité dans les fils. Alors elle recommença à chanter. Please don't you do it to me, babe. No! Please don't you do it to me, babe. And just take the love I offer on and let me be. Et à chaque fois qu'elle arrêtait, ils envoyaient de l'électricité. Et ça faisait très mal. Et elle sentait qu'elle mourrait très vite si ça durait l'électricité. Alors elle chantait sans penser à rien. I ain't quite ready for walking, no, no, no! I ain't quite ready for walking. But what you gonna do with your life? Life just dangling. Elle chanta toute une journée. Make up your mind, baby. Et puis toute la nuit. You're playing with me. Et encore la journée d'après. Make up your Et encore. mind, baby. Et le matin du troisième jour, elle chantait encore. Make up your mind, baby. You're playing with me. Elle chanta jusqu'au soir du Make up troisième your jour. mind, Mais elle s'arrêtait baby. souvent parce qu'elle était très Playing fatiguée. with me. Alors il mettait de l'électricité et elle recommençait à chanter. Make up your mind, baby. You're playing with me. Make up your mind, baby. You're playing with me. Make up your mind, baby. Make up your mind, baby. Elle chanta toute la troisième nuit, You're playing with me. sans penser à rien. Make up your mind, baby. You're playing with. Et puis sa voix partit. Personne n'aurait pu dire où. Alors elle s'arrêta pour la dernière fois. Ils mirent le courant pour la dernière fois. Et ils photographièrent une dernière photo. Quand elle tomba par terre, en tressautant à cause de l'électricité. Et ils envoyèrent la photo par satellite à sa famille. Pour qu'il rit en la voyant tressauter. Surtout les enfants. Bref. C'était la guerre. La famille montra la photo aux journalistes américains, qui montrèrent la photo aux Américains du monde entier. Et le monde entier était d'accord pour dire que c'était honteux pour les prisonniers de l'électrifier. Et honteux pour les chefs de l'avoir oublié dans le désert. Alors une nuit, les chefs américains envoyèrent un gros avion avec un petit commando pour laver la honte et ramener en Amérique le corps de la petite soldate américaine. Les soldats commandos la trouvèrent presque morte. Mais pas morte parce que les prisonniers l'avaient gardée vivante pour s'amuser avec son cadavre. Ils
Il l'a ramenée en Amérique pour qu'elle puisse ressusciter et se reposer de toutes ses émotions. Et quand elle dormait la nuit, elle rêvait qu'elle chantait les chants d'Arabie dans le désert, à l'ombre d'un très beau chêne du Missouri, poussé par miracle. Les cadavres des prisonniers chantaient avec elle dans la prison en tout long du lieu. Et puis un beau jour, le petit frère de la soldate américaine montra à une journaliste américaine des photos prises par sa sœur dans la prison en tôle ondulée. La journaliste les vendit à tous les journaux du monde entier, qui se vendirent dans le monde entier. Et le monde entier dit que c'était interdit par la loi de tuer des prisonniers en leur chantant des chansons américaines. Et les chefs de la soldate dirent aussi que c'était interdit par la loi. Alors ils mirent son corps dans une prison en ciment bétonné. Son esprit, on ne sait pas où il était.
Et les très justes juges américains organisèrent son jugement sous un chêne, parce que c'est beaucoup plus juste quand on juge sous un chêne. Sous le chêne, la juge dit à la soldate américaine qu'elle avait enfreint le code de l'armée américaine et qu'elle allait mourir sur la chaise électrique. Ils enfermèrent son corps encore très longtemps dans un couloir de la mort en ciment bétonné. Son esprit où était-il? Son esprit. Et un matin, ils vinrent la chercher pour la faire asseoir sur une chaise avec des fils électriques. Ils posèrent sur sa tête un casque de cuivre avec des fils électriques et ils envoyèrent l'électricité dans son cerveau. Juste avant que ça s'éteigne, l'esprit de la soldate eut le temps de voir un arbre dans le désert, avec son ombre sur le sol, et dans l'ombre, un vieux monsieur, noir, qui lui souriait. Et tout s'éteignit. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the blessed day, dark secret night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow are pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I see baby cries. I watch them grow. They love much more than I'll never known. And I think to myself, what a wonderful world.